To jest lokalna organizacja strażnicza, która działa w Lublinie. Jeśli Państwo zainteresowani byli trochę materiału, zostawiłem to, może sobie później zabrać. Ale dzisiaj nie będziemy rozmawiać o tym, co się dzieje w Lublinie, tylko będziemy rozmawiać o doświadczeniach watchdogów, organizacji strażniczych z Krakowa, Gorzowa Wielkopolskiego oraz ze Lwowa. Moimi gośćmi są dzisiaj Irena Szwec z sieci Odeskiej Opora, Alina Czurzewska z Gorzowa Wielkopolskiego Stowarzyszenia Ludzie dla Miasta oraz Jan Niedośpiał, Fundacja Stańczyka i sieci Odeska Wodok Polska z Krakowa. Panel będziemy w ten sposób, że w pierwszej części każdy z gości będzie miał 10 do 15 minut na prezentację, przedstawienie swoich doświadczeń, swoich sukcesów, swoich spraw. Następnie przejdziemy do swobodnej dyskusji, będzie można zadawać pytania. Jako pierwszą proszę o przedstawienie swojej prezentacji Irenę, która będzie opowiadać o doświadczeniach i rozwoju organizacji strażniczych na Ukrainie oraz na temat indeksu przejrzystości i transparentności urzędów miejskich na Ukrainie, które Stowarzyszenie Opora prowadzi. Так, дякую. Я буду говорити українською, тому, будь ласка, так, кому потрібен переклад, то треба взяти слухавки. А презентація англійською, то це трохи складно. Так, але я думаю, що ми порозуміємося. Оскільки я одна з України на цій панелі, так, то я вирішила зробити такий невеличкий огляд стосовно того, як же починалася watchdog-діяльність в Україні, так, і, власне, чи вона взагалі в нас існує. Якби мене запитали, так, чи є watchdog-и в Україні, я б сказала, що ні, немає. Так? Тому що ніхто з громадської організації чи активістів, які працюють у моніторингу організації, так, і в взагалі третьому секторі, не знає, що таке watchdog-и, так? Тому що ми не вживаємо такий термін на пояснення власне тих організацій чи на пояснення тої діяльності, яку ми провадимо. Тому watchdog-ів як такі в Україні є, проте ми їх називаємо чи то моніторингові організації, чи організації громадського контролю на кшталт того, як у Польщі називає так стражніцтво. Отак. 2008 рік, мабуть, перший, так, коли ми познайомилися з тим, що ж таке watchdog. І тут нам обійшлося без наших польських партнерів. Watchdog Польська чи асоціація локальних лідерів локальних груп обивательських, як вони тоді називалися, запросили групу українських активістів, які провадили якісь моніторингову активність до Варшави на тренінг для тренерів, так, і сказали, що ну все, тепер будемо вчитися провадити тренінги з watchdog. От, і власне це 2008 рік, так, власне, тоді ми вперше познайомилися, що ага, оце все, чим ми займалися до того, воно називається watchdog діяльністю. У 2009 році, так, наступному ми вже проводили конференцію у Києві, власне, вона теж називалася так дуже занудно, так, на кшталт watchdog, міжнародний досвід і український контекст, так, воно так було. І, власне, там теж ніхто не знав, що це такі, і питання, оце «Sorry, what kind of dog?», так, вибачте, що ж це за такі собаки, так, зібралися на конференції, було основне, яке ми розглядали. Ну, після цього все трохи стало на свої місця, так, ми далі не називаємо себе watchdog-ами, але діяльність, яку ми проводимо, чи моніторингу, чи діяльність громадського контролю, як ми називаємо її, так, власне, маємо чим похвалитися. І основний прорив для українських watchdog-ів стався у 2011 році. Ну, ні для кого не секрет, так, власне, що він пов'язаний з тим, що набув чинності закон про доступ до публічної інформації, і це, звичайно, що збурило все громадянське суспільство України, це додало такого поштовху, так, і інформаційні запити тут же стали просто найкращими друзями усіх громадських активістів, так. І, власне, воно дало поштовх дуже багатьом моніторинговим ініціативам. Ті організації,
організацій, які до того моніторили відкритість, прозорість, публічність органів місцевого самоврядування, так? А так само ті, які працювали на адвокатування якихось певних реформ, вони отримали дуже практичний інструмент, так? І, власне, запит на отримання публічної інформації став дуже широко використовуватися. В минулому році, в 15-му, до цього закону додалися так само зміни, так, і, власне, те, що стосується open data формату відкритих даних, так, і, власне, вони вже так само дали ще новий поштовх у розвитку watchdog діяльності в Україні. Насправді, з 11-го року все почалося, так, але усі ці зміни, вони відбувалися лише на законодавчому рівні. Тобто ми отримали нові інструменти, ми знаємо, як користуватися запитом на отримання публічної інформації, ми можемо цю інформацію отримати, громадські організації можуть цю інформацію використати для власних цілей, так, але суспільство досі не розуміло, наскільки важлива публічність, так, наскільки важлива прозорість у роботі органів місцевого самоврядування, і взагалі, що ж оцей папірець, запит на отримання публічної інформації, може дати конкретно мешканцю. Наступний поштовх, так, власне, що стосується не змін у законодавчій сфері, а власне змін у ставленні до громадських організацій, в тому числі до моніторингових, це, звичайно, була революція гідності, так, 14-го року. І тут ми бачимо деякі цифри, так. Я не буду говорити, тут у нас спеціально розмежовано, так, що довіра до волонтерської організації, яка просто зашкалює 63,7%, і так само довіра до NGO-сів, до громадських організацій, таких як ми, так, до експертного середовища громадського, до моніторингу, до тих же watchdog-ів, так, вона так само злетіла до гори. Тобто відбулася якась зміна в свідомості українців, і вони нарешті почали цінувати, так, що і розуміти, наскільки важливим є поняття прозорості, є поняття громадського контролю, громадського тиску на органи місцевого самоврядування, а так само і на вищому рівні. Ну, для порівняння, так, це від квітня 2016 року, майже свіжі дані, так, якщо порівнювати навіть ту ж довіру до громадської організації з органами місцевого самоврядування, чи, я вже не говорю про президента та уряд, чи парламент, а то й суди, так, розуміємо, що довіра до нас є набагато вища. І, ну, знову ж таки, увага і зацікавлення в роботі, в тому числі в роботі організацій, які займаються громадським контролем, вона значно і значно зросла. Так, власне, зараз аналітичні центри, вони розглядаються більше як партнери для того ж місцевого самоврядування, для інституцій публічної адміністрації. І, власне, watchdog-і, так, ми так само виконуємо дуже надзвичайно важливу функцію, так, функцію громадського контролю. Деякі приклади, так, що ми робимо, так, і, власне, чим ми можемо похвалитися. З 2013 року ми започаткували ініціативу, вона називається «Індекс публічності органів місцевого самоврядування». І, власне, це спочатку була спроба, а пізніше це вже зараз воно вже є постійним комплексним дослідженням і порівняльним дослідженням того, наскільки прозоро працюють органи місцевого самоврядування у обласних центрах. Ми покриваємо 22 обласні центри, так, тобто за винятком Криму, який окупований, і за винятком Донецької і Луганської областей. Кожного року до Міжнародного дня права знати ми розпочинаємо цю кампанію моніторингу, тобто ми її так само розпочали цього тижня. І, власне, до кінця року ми укладаємо спеціальний рейтинг органів місцевого самоврядування і розказуємо громадянам, яка ж міська рада, у якому обласному центрі. Не проводимо, тому що там не функціонують органи місцевого самоврядування в повному обсязі. Так, є влада, але ми розуміємо те, що ці цифри, які ми проводили, насправді, в 2013 році, ми проводили, і було
багато зараз це дуже важливо, тому що багато ресурсів. Є проблем тлумачення, не можу вже тлумачити пані питання, бо нема пані мікрофон. Питання було про те, чому не проводимо в Донецькій і Луганській областях. Так, я розумію. Основна наша мотивація була те, що ми методологічно не змогли би забезпечити однакові рівні можливості і умови для моніторингу, що в інших областях, ну, що в решті областей, так, що в Донецькій і в Луганській. Тому... Я розкажу про методологію і тоді повернусь до вашого запитання. Гаразд? Може, найперше ще закінчу презентацію пізніше. Питання на пізніше. Отже, так, тут ви бачите, це є результати 2014 минулого року, так? Що означають кольори? Ми для себе поділили, що усі міста, усі ради можуть пройти 4 рівня. Від 0 до 40% – це міста, які не публічні, тобто вони є закритими для громадян. Далі від 41 до 60 – це ті органи місцевого самоврядування, які мають низький рівень публічності. Від 61 до 80 – такі зелененькі, так, задовільні. Ну і вище, ніж 81% – це є публічні міста. Тобто ті, які максимум наближені до того, аби називатися, що вони працюють відкрито, прозоро і у співпраці з мешканцями. Безумовним лідером, так, у нас є Івано-Франківськ, це вже третій рік поспіль. Якщо говорити так, що саме перевіряємо, то основний акцент зроблено на законодавчу базу. Тобто ми беремо закон України про місцеве самоврядування, про статус депутатів місцевих рад, так, і все, що стосується їхньої відкритості, прозорості, співпраці з мешканцями, питань надання адміністративних послуг органам місцевого самоврядування мешканцям, так, воно підпадає під наш моніторинг. Загалом це така величезна плахта, так, більше ніж 200 питань. Окрім законодавчих ініціатив, ми так само і беремо до уваги якісь добрі практики, так, тобто те, що підпадає під визначення good governance, так, і кожного року ми оновлюємо, так, додаємо якісь приклади або якісь хороші практики, які були запроваджені в тому чи іншому місті і можуть бути поширені на інші міста. Об'єктами моніторингу, так, окрім того, що ми можемо дізнатися, яка з міських рад, в якому обласному центрі функціонує найвідкритіше, ми так само можемо подивитися, хто з міських голів, так само хто з виконавчих органів, в якому обласному місті, і так само з депутатських корпусів працюють найвідкритіше і найпублічніше. Тобто існує загальний рейтинг для міської ради і так само окремі рейтинги для ще трьох під об'єктів моніторингу. Publicityindex.org, так, власне, це веб-сторінка, де можна знайти всі результати дослідження. Так само, якщо зайти на графічний конструктор, можна порівняти рівень публічності окремих рад, можна порівняти так само рівні публічності окремих міських голів, так, чи виконавчих органів, або депутатських корпусів. Ну, тут ви бачите, так, результати рейтингу публічності 2015 року, Івано-Франківськ, Вінниця, Київ, Луцьк, Суми. Скажу, що це вже четвертий рік, так, коли ми будемо вимірювати індекс публічності, і коли у 2012-му і 2013-му роках у нас були органи місцевого самоврядування, які класифікувалися як непублічні взагалі, так, наприклад, Ужгород був, Черкаси трохи не дотягували, то зараз таких міст фактично немає. Так? Тобто за ті роки ми дуже раді, що органи місцевого самоврядування, так, вони все більше уваги приділяють відкритості і прозорості своєї роботи, а так само тому, що стосується інструментів залучення громадськості до процесу прийняття рішень. Так, мені можна писати. Дякую за презентацію. Ми можемо ще повернутися.
To teraz proszę o wypowiedź Alinę Czurzewską. W czerwcu w tygodniku, na polskim tygodniku Polityka, ukazał się artykuł na temat Aliny działalności gorzowej, był zatytułowany Kobieta ze stali. I coś myślę, że w tym jest, zwłaszcza też, że chyba tytuł był taki kontrowersyjny, ponieważ też Alina spiera się ze stałym Gorzów Wielkopolski, z klubem żużlowym, który korzysta, prywatny klub korzysta z miejskiego stadionu, a mieszkańcy mają już utrudnione. A to myślę, że Alina też będzie do tego nawiązać w swojej wypowiedzi. Zapraszam. Dzień dobry Państwu. Zajęłam się urtogowaniem 2,5 roku temu w wyniku tego, że znaczy w ogóle życie urtoga zaczyna się zazwyczaj w taki sposób, że się wraca z jakiegoś tam większego świata do swojego miasta rodzinnego albo do innego mniejszego miasta. I zderzenie z tą rzeczywistością, którą się zostaje, powoduje to, że się uruchamiają takie mechanizmy niezgody, dociekiwania i chęci wyrównania pewnego poziomu informacyjnego, informacji, posiadanych informacji. Tak też stało się w moim przypadku, kiedy wróciłam z powodów osobistych do mojego miasta rodzinnego, do Gorzowa Wielkopolskiego. Zostałam tam sytuację, jeżeli chodzi o samorząd, to na sesjach Rady Miasta, słuchajcie, odbywały się kłótnie między prezydentem a radnymi i urzędnikami, czy wyniki kontroli, które zostały przeprowadzone, została w urzędzie, czy prezydent może je pokazać to radnym, czy nie. Od tamtego czasu już nikt takich dysput nie prowadzi, ponieważ zmieniliśmy prezydenta jako ruch miejski. Zrobiliśmy taką rewolucję społeczną i zmieniliśmy prezydenta, który wówczas wydawał nam się właśnie otwarty, projawnościowy i obywatelski. Natomiast klasyczna sytuacja, zostaliśmy oszukani przez polityków. Natomiast w tym momencie narodził się we mnie prawdziwy watchdog. Czyli zaczęłam bardzo uważnie patrzeć na władzę, na ręce. I powiem, czy to się nagrywa? Tak, nagrywa się. Tak. Dobrze, to będę mówiła może mniej niż można w tej sytuacji. Znaczy tak, chciałam, pytanie jeszcze takie właśnie. Przedstawiciele polskiej strony, z Polski, ilu z Państwa jest? Proszę o podniesienie ręki. Aha, a z sąsiadów z zagranicy? To w słuchawkach też się trochę. Słuchawki to są. Tak, ale nie wszyscy, bo też niektórzy rozumieją po polsku. Aha, i tak chciałam opowiedzieć, jak w ogóle działania strażnicze zmieniają samorząd, zmieniają władzę oraz mieszkańców. My jako mieszkańcy bardzo oddaliśmy władzy. I właściwie nawet używanie słowa władza jest trochę mylne, ponieważ zgodnie z konstytucją artykuł 4 mówi, władza należy do narodu, a ten prezydent, ta rada miasta to są organy tej władzy tak naprawdę. My jesteśmy władzą i my delegujemy pewne zadania, żeby oni nimi administrowali. U nas jest system feudalny, czyli jest władza i poddani. My to cały czas zmieniamy. Jak to robię? Poprzez watchdogowanie. Przede wszystkim mówię wszystkim, że miasto należy do mieszkańców i że my jesteśmy właścicielem miasta, a prezydent nim zarządza. A po drugie, i co jest rewolucyjnym myśleniem tak naprawdę, jeżeli chodzi o nasze miasto, Gorzów Wielkopolski, że wszystkie pieniądze należą do mieszkańców. Że my nie jesteśmy w tego, żeby prosić prezydenta, żeby wyremontował schodek. To, że schodek jest niewyremontowany, że matki muszą nosić wózek po tych schodach, bo nie ma podjazdu, ale jest zdezelowany, to jest tak naprawdę, to nie jest, że prezydent da i mamy być mu wdzięczni. Nie, inaczej, to jest jego wina, że on to nie zadbał i zmusza mieszkańców do życia w niegodnych warunkach. Ponieważ oczywiście można mówić, i to często słyszymy, albo nie ma pieniędzy. No i właściwie mieszkaniec z taką informacją jak staje, no to niewiele może powiedzieć, no bo on nie widział tych pieniędzy nigdy, ani w ogóle nawet nie widział tego budżetu, no nie ma pieniędzy, to mówi, że nie ma, no dobra, jeszcze powie tam czasami, że w kulturze, albo nie wiem, na remonty nie ma. Ale to nie znaczy, że te pieniądze mają być tylko w remontach. Być może te pieniądze, które powinny iść na remonty, powędrowały gdzie indziej. I właściwie idąc
miastem, można się pytać, a gdzie te pieniądze są? I na przykład ja znalazłam taką skarbonkę miejskich pieniędzy właśnie w klubie sportowym Stal Gorzów, ale to jest tylko jeden z przykładów. O Stali Gorzów, no właśnie ta kobieta ze stali, to jest trochę gra słów, bo chodzi o Stal Gorzów. To jest prywatny klub sportowy, któremu miasto mieszkańcy wybudowali stadion żużlowy za 60 milionów i corocznie funduje bez przetargu żadnych licencje, od angielskiej firmy kupuje licencje na organizację kilkunastomilionową, to są licencje, na organizację zawodów Grand Prix czy jakichś innych oraz przekazuje dotacje na organizację tych zawodów. I słyszymy, tak? Albo mieszkańcy chcą, bo my to lubimy. Słuchajcie, zaczęłam dostawać wiadomości od kibiców. Pani Alina, dziękuję, że pani o tym mówi, bo my nie wiedzieliśmy, że idą na to takie pieniądze i my nie zdawaliśmy sobie sprawy, że te pieniądze, które idą na klub sportowy czy na stadion, że one mogły iść na szkołę naszego dziecka. Że na przykład u nas w Gorzowie jest sytuacja, że klasy szkolne są robione w piwnicach, w nieklimatyzowanych pomieszczeniach, gdzie nie ma wentylacji i to już jest jakieś złamanie jakichś tam przepisów, bo nie ma pieniędzy. Mówi się, że nie ma pieniędzy, bo w oświacie nie ma pieniędzy. Nic prostszego. Przesunąć z budżetu dla Stali Gorzów na... Ale mówię o tym, że wcześniej też władza reżyserowała konflikt na zasadzie i też kibice, też mieszkańcy trochę biorą w tym udział w takim samooszukiwaniu się, bo jest inny klub sportowy, ten piłkarski, więc cały czas była rozmowa między czy dać Stali, czy Stilonowi i na tym polegała konkurencja. Ja wyciągając pewne dokumenty, pokazując jak wygląda finansowanie, mówiłam ludziom, to nie jest dyskusja między czy Stali, czy Stilonowi, jednemu klubowi, czy drugiemu klubowi dać te pieniądze. Chodzi o to, czy dać Stali, czy na drogi, bo u nas mieszkańcy cały czas narzekają na drogi, są rzeczywiście strasznie dziurawe, czy na dofinansowanie, jeżeli chodzi o sport, tak, na dofinansowanie zajęć pozalekcyjnych, sportowych, bo sport, który mieszkańcy wykonują, jest sportem publicznym. To, że mieszkańcy piją piwo i oglądają jednego żużlowca, który jeździ w lewo, to nie jest realizacja zadania własnego gminy, którym jest sport. Więc nieracjonalność wydawania tych wydatków. Też pokazałam mieszkańcom, ile zarabia prezes klubu żużlowego. Cały czas powtarzam, to jest prywatna firma, to miasto nie ma nawet 0,5% udziału w tym klubie sportowym. I klub dostaje dotacje na organizację tych zawodów, na które licencje zafundowało miasto i z tej dotacji prezes zarabia 10 554 zł miesięcznie, podczas gdy, i to nie jest pracownik miasta, tylko prezes prywatnego klubu sportowego, a pracownicy miasta, czyli na przykład nauczyciele, dostają dodatku stażowego miesięcznie 20 zł brutto, czyli 12 na rękę, za opiekę nad stażystą, za wychowanie nowego nauczyciela. Albo pracownicy domu pomocy społecznej, nie ma pieniędzy na zatrudnienie ich na etat, więc miasto łamie prawo i organizuje przetarg na usługi opiekuńcze. Firma, która wygrywa taki przetarg, zatrudnia tych pracowników na umowę zlecenie. To jest ewidentne złamanie prawa, kodeksu pracy oraz ustawy o pomocy społecznej. Natomiast no, kiedy jest sesja Rady Miasta i są mówione, Stal napisała kolejny wniosek o 200 tysięcy, to jest dokładnie tyle. Zapytałam, a ile brakuje, żeby tych ludzi w DPS-ie zatrudnić na nową pracę? 200 tysięcy. Kilka miesięcy, nie ma pieniędzy. Stal pisze wniosek, potrzebujemy 200 tysięcy na piłkarzy ręcznych tym razem. W ciągu miesiąca jest uchwała zrobiona i są przekazane pieniądze. Oczywiście, teraz tak, my się wkurzamy, ja to widzę, radni, niektórzy nasi radni też na to reagują, natomiast póki, czego się boi najbardziej władza? Władza się boi utraty władzy. A utraci ją, jak ludzie będą widzieli, co ta władza wyprawia. Więc kolejnym zadaniem Watchdoga, oprócz tego, że wyciąga dokumenty, jest zainteresowanie ludzi. I to jest ogromna robota, bo właściwie też w naszym mechanizmie prawnym w tym momencie się dochodzi do ściany, bo już nie ma tych narzędzi.
bo jest taki paradoks, paradoks, nie wiem, na przykład kodeks postępowania administracyjnego. W innych sprawach można wykrywać w sądzie i to też pokazuje mieszkańcom, ojej, taka zwykła Alina, która nie jest nawet prawniczką, nie pracowała nigdy w urzędzie i ona wygrywa w sądzie z urzędem, z prezydentem, który ma armię prawników. To pokazuje ludziom, że ta władza nie jest nieomylna i że nie jest, że władza ich nie jest nieograniczona. Bardzo ważna jest współpraca z mediami. Komunikujemy to mediom w taki sposób, że to stanie się dla nich atrakcyjne. To, że jakaś sprawa w sądzie została wygrana z dostępu do informacji publicznej, no mało seksowny temat, nie? Jakby tytuł mało seksowny. Natomiast trzeba też uczyć się tego, w jaki sposób współpracować z mediami i jak komunikować, żeby to było dla nich atrakcyjne, żeby zainteresowało to społeczeństwo. No a z drugiej strony właśnie rozmowa ze społeczeństwem, czyli mówienie o niesprawiedliwości i pokazywanie twarzy tego człowieka, który zagłosował za likwidacją na przykład szkoły. Jak u nas wyglądają wybory? Wybory do Rady Gminy. No są plakaty i się głosuje na nazwisko, które brzmi znajomo, albo na twarz, którą się widziało. Nie wiemy tak naprawdę, co zbroił ten radny, ile nam zamknął rzeczy, ile nam zlikwidował i tak dalej, i tak dalej. Są nieweryfikowalni, ale dlatego, że my jako mieszkańcy odpuszczamy. I dlatego ogromną robotą jest też to, żeby mieszkańców zachęcać. W jaki sposób to robić? To nie muszą być najważniejsze, najgrubsze sprawy, bo one są zazwyczaj milionowe inwestycje. To jest dla mieszkańców nie do ogarnięcia. Ja się zajmuję drobnymi sprawami, takie, które mieszkańcy ogarniają. I jeżeli na przykład mieszkańcy zanoszą na mnie zgłosili wniosek, że oni chcą mieć wybieg dla psów w parku. I było to głosowane na sesji Rady Miasta i radni zagłosowali przeciwko. I to już jest sytuacja, która pokazuje, że tak mieszkańcy się zaangażowali, chcieli coś. To chodziło o jakieś śmieszne 20 tysięcy. I radni to odrzucili, a jeszcze w jaki sposób? Powiedzieli, jedna z pań radnych powiedziała, jak mieszkańcy chcą wybieg dla psów, to niech się na niego zrzucą. No to zabrałam wtedy głos na sesji Rady Miasta, powiedziałam, pani radna, mieszkańcy już się zrzucili na ten wybieg. I również na pani dietę. Wszystko, cokolwiek, o czymkolwiek pani decyduje na tej sesji Rady Miasta, pochodzi z pieniędzy mieszkańców. I oni są właścicielami tych pieniędzy. Więc jeżeli pani, idąc dalej, tym trybem, o którym pani mówi, jeżeli mieszkańcy chcą mieć szkołę, to co, mają się na nią zrzucić? Jeżeli chcą parking, mają się na niego zrzucić? Nie, już się zrzucili. To też pokazuje, jak bardzo radni nie znają się na swojej pracy, jak bardzo są to polityczne decyzje, a nie związane z miastem. I to jest akurat taka sytuacja, w której mieszkańcy, znaczy to jest dla mieszkańców chwytliwe. Radny taki i taki nie chciał dla nas zrobić tego wybiegu. Wtedy mieszkańcy angażują się, przychodzą na kolejne. Właściwie nie jest tak więcej watchdogów, ale więcej osób, które się zaczynają interesować i wobec których ci radni muszą się rozliczać. I właściwie bez tej, jestem aktorką, więc często też używam takich porównań scenicznych czy teatralnych. Do tej pory wszystko to, co robiła władza u nas w Gorzowie, w naszym mieście, odbywało się w kulisach. Ja wyciągam to z kulis na scenę albo oświetlam te kulisy. Natomiast jeżeli nie będzie publiczności do tego spektaklu, to wszystkie moje starania będą po prostu bezużyteczne. Dlatego dbam cały czas o tą publiczność, staram się ją zainteresować i może na razie tyle. I trzeci z naszych ekspertów, Janek Niedośpiał. Wczoraj zdaje się w Dzienniku Polskim, Gazecie Codziennej, Ogólno Polskiej bodajże, był wywiad z Jankiem i zauważyłem tam bardzo tytuł, gdzie Janek mówi w jednej z wypowiedzi, że w Krakowie on robi ewolucję, a nie rewolucję. I myślę, że właśnie o tej ewolucji transparentności, przejrzystości w Krakowie Janek nam tutaj opowie. Zaraz nam opowie. Fundacja Stańczyka prowadzi m.in. taki program Przejrzysty Kraków, gdzie monitoruje radnych, Rady Miasta oraz Rad Dzielnic.
zbiera dane na temat tego, jak oni dysponują publicznymi pieniędzmi. Jest to jeden z programów Fundacji Stańczyka. Tak, Fundacja Stańczyka była pierwszą organizacją spożywczą w Polsce, która zaczęła monitorować rady dzielnic w ten sposób, że przychodzili z kamerą na posiedzenie rady dzielnicy, siadali i włączali kamery. Była to pierwsza taka sytuacja w Polsce. Początki były takie, że członkowie rady dzielnic wzywali policję, jeżeli tutaj ktoś śmie nagrywać, nie znając przepisów chociażby konstytucji, która mówi wprost, że takie posiedzenia nagrywać można. Teraz już w różnych innych miastach też jest, posiedzenia są nagrywane. Jeszcze Alina coś powie o sukcesach Fundacji Stańczyka. Może nie o sukcesach Fundacji Stańczyka, którą lubię i poważam, ale chciałam powiedzieć o takim aspekcie jawności, mówiąc nie tylko o dostępności do informacji publicznej, ale w ogóle o mówieniu, jakim to jest narzędziem też bardzo ważnym. W swojej pracy często spotykam się z próbą dyskredytowania przez władzę, dostaję wezwania do usunięcia naruszenia dóbr osobistych, które są straszakami przedsądowymi, które mówią po prostu: Czyżeska, nie gadaj za dużo, bo my mamy takie narzędzia, że ci po prostu utrudnimy życie. Jawność w tym momencie, która mi służy, ja po prostu o tym wszystkim piszę na Facebooku i mówię o tym mediom. Właśnie dostałam takie i takie pismo, czyli ja pokazuję, że się nie boję. I w tym momencie już tych wniosków, tych wezwań o naruszenie prawa jest po prostu coraz mniej. Więc to jest też takie narzędzie ochrony dla watchdoga. Dziękuję, przepraszam za drobne problemy techniczne, ale prezentację już widać. Ja jestem z Fundacji Stańczyka i dzisiaj chciałem opowiedzieć o pewnym wycinku naszej działalności. Też bardzo dużo w nawiązaniu do tego, co mówiła Alina. Wykorzystam tą samą metaforę. My oświetlamy kulisy i potrzebujemy do tego widowni. I często, ponieważ Kraków jest specyficznym miastem, jest drugim największym miastem w Polsce, miastem szybko się rozwijającym, a pewne rzeczy w tym Krakowie no nie są takie jak na przykład w Warszawie, jak chcielibyśmy, żeby były, albo jak w mieście jakimś europejskim, tylko są takie, powiedziałbym, bardziej zacofane. Właśnie. Niemniej jednak nie jest oczywiście tak źle. Duże miasto posiada bardzo wielu aktywistów, którzy działają i oni stali się naszą widownią. Tą widownią, która podchwytuje rzeczy, które my gdzieś pokazujemy. I tą widownią stali się też dziennikarze. Mamy dużo dziennikarzy. Ostatnio mamy też wysyp nowych, wysyp może to za dużo powiedziane, ale pojawiło się kilka niezależnych redakcji, które też pokazują i opisują wiele ciekawych spraw i chcieliśmy im ułatwić troszeczkę życie. Kraków ma 18 dzielnic, tutaj już Krzysiek wspomniał o tym, że te dzielnice nagrywamy. Zaczęliśmy w 2012 roku i postanowiliśmy nagrywać wszystkie dzielnice i wrzucać to do internetu. Dlaczego? Dlatego, bo tych dzielnicach nic wcześniej nie było wiadomo w Krakowie. Po prostu były nieobecne, czasami się pojawił jakiś artykuł w prasie, sporadyczny, zwykle krytykujący gdzieś to, co się dzieje w danej dzielnicy, to tam sobie rani dzielnicowi wymyślili. Generalnie bardzo niewiele informacji. I stwierdziliśmy, tak właściwie to nie powinno być, musimy zobaczyć coś w tych dzielnicach i pokazać to ludziom. Więc poszliśmy do wszystkich tych dzielnic, zaczęliśmy nagrywać każdą sesję i publikować w internecie. I te dzielnice trafiły jakoś do tej świadomości mieszkańców, zaczęły się kolejne projekty związane z dzielnicami. I te dzielnice gdzieś teraz, doczekały się teraz budżetu obywatelskiego w dzielnicach, to też inna organizacja mocno w tą stronę lobbowała, pracownia obywatelska. Ale przez kilka lat właśnie na portalu YouTube wrzucaliśmy wszystkie nasze nagrania i przy okazji nagrywaliśmy też razem z dzielnicami, może przy okazji to nie jest dobre określenie, ale nagrywaliśmy też Radę Miasta i wrzucaliśmy wszystkie informacje z sesji Rady Miasta. Doprowadzając do tego, że radni miejscy, którzy na początku ostro protestowali, radni dzielnicowie oczywiście protestowali też bardzo, ale radni miejscy szczególnie zszokowali. Um,
radni nie chcieli być nagrywani. Nie chcieli, żeby to było. Pojawiały się takie komentarze, że mają na przykład prawa autorskie do swojej wypowiedzi na sesji Rady Miasta, że oni sobie życzą ochrony swojego wizerunku, chociaż są osobami publicznymi. No, było kilka takich ciekawych. Część radnych nas broniła, część radnych nas atakowała. Generalnie atmosfera była raczej zdecydowanej i absolutnej niechęci do Fundacji Stańczyka, która tutaj kombinuje i się wprasza w naszą prywatną sferę i nas nagrywa. No ale postawiliśmy tych radnych przed faktem dokonanym. Sesje Rady Miasta wszystkie były nagrywane. Te nagrania były udostępniane w internecie. Więc co się stało? Radni, którzy stwierdzili, że jednak te nagrania, może to nie jest taki pomysł, żeby one się pojawiały, zaczęli nagrywać się sami. Dokładnie Urząd Miasta zaczął nagrywać posiedzenia Rady Miasta. Oto nasze wszystkie kanały, które założyliśmy. Dla każdej z nich założyliśmy osobny kanał. I mamy teraz nagrania, a nawet oprócz samych nagrań mamy również transmisję online, na żywo. Też prowadziliśmy takie transmisje przez chwilę z obrad Rady Miasta. Czyli tak jakby stawiając przed faktem dokonanym, pokazując coś, co radni nie chcieli, żeby było pokazane, zmieniliśmy radnych. Zmieniliśmy ich nastawienie. Kiedy okazało się, że jednak to już jest w internecie i oni nic z tym nie mogą zrobić, nie mogą nic na to poradzić, bo mamy konstytucyjne prawo do tego, żeby wejść na sesję Rady Gminy i ją nagrywać, i opublikować, zmieniło się ich nastawienie. Zmieniło się nastawienie, rozpoczęła się pewna otwartość i te nagrania teraz sporządzają sami, co pomimo kilku prób, dopóki nie weszliśmy z kamerą, nie udawało się. Okazało się, że w radach dzielnic zaszła bardzo podobna transformacja. Mianowicie radni dzielnicowi odkryli, że kiedy z ich sesji pojawia się nagranie w internecie, to w każdej chwili mogą sprawdzić, co kto nam w zeszłej sesji powiedział. Wobec czego dyskusje stały się bardziej merytoryczne. Skończyły się dyskusje w rodzaju: ale ty powiedziałeś tak, nieprawda, nie tak powiedziałem, ty powiedziałeś tak, nie, nieprawda, nie tak powiedziałem. To, no i tak to dość długo trwało i to się zakończyło i to sami radni dzielnicowie nam powiedzieli, że zaczęli właśnie to doceniać i to, że dyskusje stały się bardziej merytoryczne dzięki tym nagraniom. I niedawno przestali się nagrywać sesję rad dzielnic po 3 latach ich nagrywania, prawie 3, i Radą Dzielnicą zaczęło tego brakować. I zaczęli kombinować, jak to zrobić, żeby te nagrania wróciły. Część dzielnic zaczęła wprowadzać swoje własne autorskie programy, jak nagrywać swoje sesje. Część nas poprosiła nas o narzędzia, które gdzieś tam teraz współpracujemy. Jesteśmy z kilkoma dzielnicami z naszych 18 w takim procesie wprowadzania nagrań, które już by oni prowadzili, wrzucali do siebie na stronę. Więc to też jest duża zmiana nastawienia, do której udało się doprowadzić przez po prostu pojawianie się, nagrywanie i publikowanie tego. I to samo zrobiliśmy z komisjami Rady Miasta. Tutaj na tym pierwszym slajdzie miałem... O! Robiliśmy też, w pewnym momencie postanowiliśmy nagrywać wszystkie komisje Rady Miasta. I tutaj już było trochę zabawy. Niemniej jednak w końcu doprowadziliśmy do tego, też po dyskusjach z prawnikami wojewody, czy na pewno możemy, w jakich sytuacjach, jak radni powinni się zachowywać, na przykład jeśli chodzi o ochronę danych osobowych, i tak dalej, i tak dalej. Doszło do tego, że nagrywaliśmy wszystkie komisje i te wszystkie komisje też były udostępniane w internecie. I doprowadziliśmy do tego, kończąc nagrywać komisje, że teraz nagrania audio z komisji pojawiają się na Biuletynie Informacji Publicznej, coś, do czego wcześniej nikt w żaden sposób nie udało się doprowadzić. Ale ponieważ to jest jawne, ponieważ to już było w tym internecie, też zmieniła się percepcja radnych, percepcja urzędników. Jest jawne, można to robić, więc róbmy to. Udało się do tego doprowadzić. I ten proces jest w toku, jeszcze nie ma co prawda na przykład z komisji rewizyjnej żadnych nagrań audio. Ale mam nadzieję, że wkrótce będą. To tak o nagraniach. I w ramach naszego ułatwiania pracy urzędnikom, przepraszam, dziennikarzom,
dziennikarzom i wszystkim zainteresowanym mieszkańcom i urzędnikom też tak naprawdę. Postanowiliśmy założyć taki portal Czysty Kraków, na który na początku trafiały nasze nagrania, później coraz więcej różnych danych i różnych informacji. I na tym portalu w końcu doprowadziliśmy do takiego skonsolidowania wszystkich danych miejskich dotyczących procesu legislacyjnego. Na przykład w Krakowie, jeśli się pojawia projekt uchwały, która będzie następnie głosowana, to ten projekt znika z Biuletynu Informacji Publicznej, kiedy uchwała jest przegłosowana i nie ma jak sprawdzić, jak ten projekt wyglądał na początku, jakie przyszły zmiany i co doprowadziło do tego, że uchwała jest taka, a nie inna. Teraz to wszystko można sprawdzić na właśnie tym portalu czystykraków.pl. I na tym portalu mamy cały proces legislacyjny. Od tego, jaki jest projekt uchwały, następnie co się z tym projektem dzieje, gdzie jest głosowany, jak opiniowany, wszystkie te dane, następnie gdzie jest głosowany na sesji Rady Miasta, kto jak głosował, sobie można sprawdzić, jaki był odsetek i następnie samą treść uchwały. Wszystkie dokumenty dotyczące procesu legislacyjnego są w jednym miejscu i każdy sobie może zobaczyć. O rady. Jeszcze słowem, tworzenie tego typu narzędzi też wychodzi z takiego założenia, że dziennikarze i też tak naprawdę ludzie, którzy się będą zajmują kontrolą obywatelską, mają pewien ograniczony czas, który mogą na to poświęcić. Dziennikarz ma na przykład 7 godzin na napisanie artykułu. Mieszkaniec chodzi do pracy, 8 godzin tej pracy spędza. Musi mieć jakieś narzędzia, które pozwolą mu w tym niewielkim czasie, na przykład te pół godziny dziennie, które ma, żeby ułatwić mu sprawdzanie władzy i poszczególnych przedsięwzięć, tego, co się w mieście dzieje. Dlatego te narzędzia tworzymy, aby dziennikarze w końcu zaczęli się opierać bardziej na danych, a mniej na opiniach, tak jak to jest najczęściej. Nie wiem, mogą sobie Państwo zobaczyć, jak konstruowane są artykuły na temat w ogóle w przeróżnych miastach. Zwykle się idzie kogoś i się go pyta o opinię i ten ktoś tą opinię daje, jest cytowany i w ten sposób tworzy się artykuł. Bardzo mało jest odniesień do realnych danych. I właśnie chcieliśmy to zmienić. Chcieliśmy, żeby to się powoli zmieniało. Powoli się zmienia. Stworzyliśmy każdemu radnemu profile i też połączyliśmy mnóstwo informacji z różnych miejsc dotyczących tych radnych. Skojarzyliśmy dane z Krajowego Rejestru Sądowego, z ich oświadczenia majątkowe, z których wyciągnęliśmy, co też nas trochę kosztowało, bo były w skanach, w jakim miejscu pracują, w jakich spółkach handlowych mają udziały itd., itd., itd. I wszystko to tutaj umieściliśmy. Umieściliśmy także wypowiedzi radnych, ich głosowania, które można zobaczyć poniżej, mamy też tutaj osobno. Właśnie oświadczenie majątkowe, które w całości można przeczytać, oprócz tych informacji, które z nich wyciągnęliśmy. I powiązania w Krajowym Rejestrze Sądowym razem z mapką. Można sobie, to jest wszystko interaktywne, co prawda nie na prezentacji, ale na samej stronie można sobie wszystko przeklikać, zobaczyć, jak to działa i jak to wygląda. I to wszystko zbudowaliśmy we współpracy z Fundacją Państwo, która prowadzi taki portal Moje Państwo. Jego częścią jest nasz portal Czysty Kraków. No, zapraszam do obejrzenia sobie. I postanowiliśmy ocenić działalność naszych radnych na podstawie takich jak najbardziej indywidualnych, tak najbardziej obiektywnych wskaźników, jakie się dało. Więc wzięliśmy pod uwagę wystąpienia na posiedzeniach Rady Miasta, wystąpienia oczywiście w roli przewodniczącego też jakoś musieliśmy doliczyć, oddanie głosu w głosowaniu, dyżury radnych i złożenie interpelacji. Nadaliśmy im pewne punkty i stworzyliśmy ranking aktywności radnych na tej podstawie. On ma oczywiście swoje minusy, można by zrobić ranking dokładniejszy, ale żadnego nie będzie można robić automatycznie, a my jako organizacja też nie jesteśmy w stanie co chwila przeglądać wszystkich dokumentów, policzać i sprawdzać. Dlatego tak on wygląda. I zrobiliśmy też taki ranking otwartości radnych. Właściwie to jest otwartość, dostępność dla mieszkańców.
Czyli czy radni udostępnia swój numer telefonu, czy udostępnia swoją stronę www, jeśli prowadzi, bloga, Facebook, Twitter, czy udostępnia swój adres e-mail. I to też opunktowaliśmy i stworzyliśmy ranking otwartości radnych. I postanowiliśmy się też przyjrzeć ich obietnicom wyborczym. Oprócz tego, że zbraliśmy wszystkie obietnice, daliśmy też możliwość radnym sprawozdawania się z ich realizacji. Więc zebraliśmy wszystkie obietnice i umieściliśmy na portalu Przejrzysty Kraków i raz do roku wysyłamy do radnych takiego maila, w którym oni odpowiadając na niego, mogą edytować stronę Przejrzysty Kraków i wpisywać, co zrobili, aby zrealizować daną konkretną obietnicę. Działa to w miarę, chociaż niestety nieliczni radni zdecydowali się sprawozdawać ze swoich obietnic. Tutaj akurat przewodniczący Rady Miasta, który to robi. I zupełnie osobno od tego postanowiliśmy poddać naszej weryfikacji punktowanej na różne sposoby, dość skomplikowaną metodologią, realizację obietnic wyborczych i prezydenta, i radnych. Podzieliliśmy je na różne rodzaje, właśnie na przykład infrastruktura i komunikacja, komfort życia mieszkańców, środowisko itd. itd. I badamy, jak są realizowane. Na przykład tu można zobaczyć, że średnia ocena realizacji obietnic, na ostatnio jak sprawdzaliśmy, to prezydent Jacek Majchrowski 41%. I tutaj konkretna jego obietnica, podzielam na różne fazy. Wszystko co można przeczytać łącznie z komentarzem tutaj, na jakim etapie jest realizacja tej obietnicy. To jest zadanie bardzo zajmujące. Troszeczkę na swój sposób żałujemy, że się nim zajęliśmy, bo ogrom pracy nas bardzo mocno przerasta w tym zakresie. Ale stwierdziliśmy, dobra, raz do roku będziemy to robić, przemyślimy później, czy budzi to wystarczające zainteresowanie, żeby robić to następną kadencję. Finanse. Mamy sprawozdania budżetowe gminy Kraków i mamy porównywarkę Krakowa do wszystkich innych gmin. Można to sobie zobaczyć. Łącznie z tym, że możemy sobie zobaczyć, jakie są wydatki, jakie są dochody. Dziękuję bardzo. Proszę. Może tylko cudownie, dziękuję. Jest, proszę. To jest aplikacja, która powstała, jest właśnie na Przejrzystym Krakowie, powstała we współpracy z Fundacją Państwo. Na początku budowaliśmy ją na hackathonie jednym, drugim. Później resztę zakodował Daniel Macyszyn z Fundacji Państwo i jest ona dla wszystkich gmin województwa małopolskiego i jest właśnie na Przejrzystym Krakowie. Można powiedzieć, że jesteśmy z niej bardzo dumni. I możemy zobaczyć sobie, jak w poszczególnych kategoriach, są wszystkie klikalne z rozbiciem na poszczególne jeszcze niż rzeczy, jest taki dokument, który ma każda gmina, nazywa się to wieloletnia prognoza finansowa. To jest tak jakby taki budżet, tylko że na kolejne ileś lat. I tą wieloletnią prognozę finansową postanowiliśmy zobrazować na mapie, pokazując też źródło pochodzenia środków, na przykład tam takie małe E, nie wiem czy to jest widoczne, to są środki europejskie. Te kółeczka, tak jakby pie charty są to środki budżetowe i każdy z nich można kliknąć i przeczytać sobie, co to jest za inwestycja, jak jest planowane, jak jest planowany jej rozkład wydatków na konkretne lata. To wszystko też tu jest. I rejestr umów, bardzo krótko. Mamy w Krakowie rejestr umów. To jest, jak widać, bardzo przejrzyste. Nie wiem, czy ironia jest jakaś bardzo tutaj odczuwalna. I tak on wygląda. Jest on w PDF-ie, wrzucony, kilkaset tych rekordów. Można sobie je przeglądać, nie da się tego, można wyszukiwać nawet, ale już nie można skopiować. Niczego więcej niż jednej komórki naraz, tak żeby zachować strukturę. Więc do tego już czasu wojujemy z Urzędem Miasta, żeby udostępnił je, oprócz tego, że zostanie w PDF-ie, także w jakimś formacie edytowalnym, bo to, na czym nam zależy, to przetłumaczenie tego rejestru umów na to. Na razie mamy te dane, są odrobinkę już na portalu przestarzałe, bo za dużo nas kosztuje przetwarzanie z PDF-ów na to. Mamy taką porównywarkę. Możemy sobie
zaznaczyć poszczególny okres, zobaczyć, jakie wtedy w tym okresie były zawarte umowy w mieście Kraków i możemy sobie zobaczyć, który kontrahent w danym okresie albo w całym okresie, jest to wszystko interaktywne, otrzymał najwięcej środków z Urzędu Miasta. I to się tak naprawdę bardzo przydaje do tego, aby ten rejestr umów analizować, czego korzystając z danych publicznych się nie da robić. I to widać. Artykuły prasowe wszystkie dotyczące rejestru dotyczą pojedynczych umów, które ktoś gdzieś znalazł i coś im zarzuca, coś im może w jakiś sposób zakwestionować, ale ogólnych zestawień nikt nie robi. Dlaczego? Bo w PDF-ie się nie da. Po prostu. A jako się rzekło, dziennikarze nie mają dużo czasu, nie mogą poświęcić temu analizie kilkuset czy nawet kilku tysięcy rekordów należnej im ilości czasu. I tak zupełnie na koniec, to co jeszcze robimy jako Fundacja Stańczyka, też inny wycinek naszej działalności, zajmujemy się monitoringiem. Właśnie zaczęliśmy w 2012 roku od monitoringu dostępu do informacji publicznej. To jest mniej więcej to, co powiedziała Irena, tylko zrobiliśmy to dla Małopolski, dla wszystkich gmin. A zaprzyjaźniona z nami organizacja z Katowic zrobiła to dla całego województwa śląskiego. I mieliśmy zestawienie, ranking od najbardziej przejrzystej do najmniej przejrzystej gminy. I zawnioskowaliśmy o zmiany w tych gminach. I teraz tak. Tych gmin mamy 182. Na te nasze postulaty zmian 67, jeśli dobrze pamiętam, 67 gmin w ogóle nam nie odpowiedziało, część odpowiedziała zupełnie zbywająco. W tym momencie, jak sprawdziliśmy, mamy 30 kilka biletynów informacji publicznej, które zostały poprawione, czyli gdzie faktycznie prawo do informacji działa lepiej. A więc jeden monitoring przeszedł bardzo gładko w drugi, czyli monitoring naszego prawa, tak zwanego prawa do petycji, czy prawa do skarg, wniosków i petycji i tego, jak ono jest realizowane. I ono jest realizowane bardzo, bardzo źle w całej Polsce. Wnioski z kodeksu postępowania administracyjnego są bardzo źle rozpatrywane. Skargi. 90% to jest badanie jakiś czas temu Najwyższej Izby Kontroli. 90% skarg jest uznawane za niezasadne, czyli zupełnie niezgodne z rozkładem normalnym, który by wynikał ze statystyki. Więc postanowiliśmy coś z tym zrobić, przynajmniej w tych naszych 182 gminach w naszym województwie małopolskim. I to jest schemat działań, jakie podejmujemy. Mamy wniosek, jeśli mamy brak odpowiedzi, skarga. I teraz patrzymy, jakie zostało podjęcie uchwały, jaka została podjęta uchwała. Czasami skarżymy do kolegium odwoławczego. Dalej, w dalszej kolejności będziemy też skarżyć rady gmin, które jeśli nie należycie potraktowały daną skargę. Także jest to bardzo dużo zabawy, bardzo dużo pracy, które wykonujemy też zupełnie wolontariacko. I będzie to jeszcze trwało. Oby. Dziękuję. Dziękujemy. Teraz możemy przejść do dyskusji, zadawania pytań. Gdzieś tutaj był drugi mikrofon, chyba ktoś z Państwa ma. A Pani już ma pytanie. Nie, nie, nie. Nie mam mikrofon. Ewentualnie to proszę, kto chce ktoś powiedzieć, zadać pytanie? Może jakoś po kolei zrobimy, żeby tak na wszyscy na razie. Мене цікавить методологія моніторингу виконання обіцянок. Достатньо? Ага. Гміна. Обіцянки. Ми мали таку... А, обіцянки виборчих? Так. Я поясню чому. Тому що ми теж пробували таке робити. Але українські політики, вони настільки хитрі, так? Бо я бачила, наприклад, що у вас є... Ага. Що у вашого президента міста є обітниця
якісь обіцянки, наприклад, побудувати 150 кілометрів дороги. Так? Тобто це те, що можна перевірити. Ну і, власне, пізніше так підняти відповідні акти ухвали і подивитися, так, 150 кілометрів, чи 160, чи може 130. Так? Тобто це те, що можна, ну, потрогати, грубо кажучи. В українському випадку, так, обіцянка кандидата на посаду міського голови звучала би так: покращити дорожню інфраструктуру. Це в кращому випадку, так? І, власне, ну, мене тому цікавить методологія, так? Ну, чи у вас теж є такі обіцянки, як у нас? Це, по-перше, я думаю, що так, так? А ще, ну, власне, як виміряти те, що не можна виміряти? Ми powiedzmy, zastosowaliśmy taki prosty myk, w którym stworzyliśmy sześć kategorii, do których zaliczamy obietnice. I jedną z tych kategorii są obietnice nieweryfikowalne. I na przykład mamy teraz takie, mamy spór dość poważny. Jedna rada miejska, która generalnie wcześniej była nam dość przychylna, obecnie no, raczej nas nie znosi. Dlatego, że jedną z jej obietnic, która brzmiała poprawa jakości edukacji w Krakowie, no zaliczyliśmy do nieweryfikowalnych w ciągu jednej kadencji. Mamy też taką kategorię obietnic, które, na które radni w ogóle nie mają wpływu, a takie też się pojawiają. Także gdzieś to też opatrzamy zawsze komentarzem, też żeby być sprawiedliwym, na przykład w momencie, kiedy ta radna stworzyła dwie klasy brzydowe, no to też opisujemy to wyraźnie w komentarzu, że to, co ona zrobiła, jakoś jest tutaj istotne i do zauważenia, no ale jednak nie można powiedzieć, że stworzenie dwóch klas brydżowych to jest poprawa jakości edukacji w Krakowie, no, bo powiedzmy, że ten Kraków ma milion mieszkańców, a szkół ma setki. Także tak. Jeszcze? Nie ma pytań. Sali, to możemy sobie panie podyskutować. Ja mam pytanie do Aliny. Ponieważ opowiadałaś tutaj, że wymieniliście prezydenta na znaleźliście swojego kandydata, który można powiedzieć, że zdradził tak mieszkańców tak w cudzysłowie i przeszedł na tą złą stronę. I czy w takim razie za dwa lata, jak będą kolejne wybory, to twoje stowarzyszenie mieszkańcy będzie przekonywać, żeby wybrali swojego kandydata, że może tym razem się uda, czy to raczej trzeba po prostu liczyć się z tym, że zostanie, że zawsze będzie polityk wybrany i trzeba po prostu zająć się pilnowaniem i patrzeniem tego, co robi. Czy to jest taki dylemat też w ogóle społeczeństwa i NGO-sów, i watchdogów, i w ogóle, że zadajemy sobie często takie pytanie. Kiedy jest ten moment, kiedy, no dobra, oni są wybrani, bo wybrało ich niedojrzałe społeczeństwo, które głosowało na twarze. No ale dobra, no to trzeba im podziękować, ale trzeba ich zastąpić innymi ludźmi. Więc ludzie, miejcie odwagę również wziąć tą odpowiedzialność. No i to jest jeden dylemat, który się pojawia, tak? Czy można robić taki, co się traci na przykład wykonując taki krok? A druga rzecz jest bardziej prowizoryczna, po prostu pieniądze. Prezydent, który wygrywa i realizuje tylko te obietnice, które są widoczne i które mu przysporzą szybkie głosy na 4 lata. Niestety bólem moim jest to, że u nas rządy, władze samorządowe projektują na 4 lata. Nie na 10, nie na 20 lat. Na 4 lata. Co zrobić, żeby wygrać kolejną kadencję? I w ten sposób programują właśnie inwestycje i tak dalej. Coś, co można zrobić w pierwszym roku, słuchajcie Państwo, jest odwlekane na zrobienie tego w czwartym roku kadencji, żeby przeciąć wstęgę przed wyborami. Urzędnicy nie są od tego, żeby wykonywać zadania dla mieszkańców gminy i ułatwiać życie. Oni są ogromnym sztabem wyborczym prezydenta. I ja dostaję też informacje z urzędu, że tego nie możemy zrobić, bo to będą rozkopane drogi i wtedy ludzie będą wkurzeni w trakcie wyborów i nie zagłosują. Więc nie możemy tego zrobić teraz. Musimy to przełożyć na kolejną kadencję na przykład. Czy tak się programuje miasto, czy tak się zarządza miasto, czy tak się gospodaruje?
No i jeszcze rzecz, z którą trochę nie jakby trudno jest. No, prezydent wydaje nasze publiczne pieniądze na zabawianie nas, na robienie fajerwerków, na odwracanie uwagi od problemów. Mamy teraz na przykład mnóstwo festynów w Gorzowie, które mają sprawić wrażenie, że jest fajnie. Mieszkańcy w tym momencie jakby, to jest też poziom niskiej edukacji obywatelskiej społeczeństwa, że mieszkańcy myślą, że jak mają za darmo dni Gorzowa, to oni dostali coś za darmo. Nie. Te pieniądze zostały wydane w głupi sposób. Bo te same pieniądze mogły pójść na remont twojej kamienicy, a nie poszły. Te 2 miliony nie poszły, bo też zawsze używam takiej metafory mieszkania. Słuchaj, jeżeli masz mieszkanie, w którym cieknie z dachu, rozwalają się ściany, są nieszczelne okna i właściwie są wybite szyby, czy ty w tym momencie wydajesz kupę kasy na wyjazd na Majorkę? Jak ci się trafi 10 tysięcy, czy lecisz na Majorkę? Czy może inwestujesz w dach? I sprowadzanie tych problemów miasta do tego właśnie, do takiego metafory domu, rodziny, jakby powoduje, że ludzie zaczynają rozumieć, aha, czyli to są te same pieniądze, ja mogę za to kupić, nie wiem, złote klamki i będę miał 5 złotych klamek w domu, no tylko te drzwi za bardzo nie będą miały do niczego służyły, nie? No, ale no, właśnie to jest, my się cały czas zastanawiamy, wracając do tego pytania, nie? Czy ta kadencja, która już za chwilkę będzie, czy ona będzie w ogóle możliwa na zmianę? Ponieważ prezydent angażuje bardzo dużo środki na to, żeby właśnie ludzi zabawiać i wzbudzać takie pierwsze właśnie takie zakochanie, nie? Takie endorfiny, oj jak jest fajnie, a że trochę dziur i dziurawe buty, ach nieważne, jest fajnie. Dzięki. Mam też pytanie do ciebie, Irina. Pytanie dotyczy tego, czy trudno być watchdogiem na Ukrainie, czy trudno jest patrzeć władzy na ręce na Ukrainie i czy ludzie, organizacje, które patrzą władzy na ręce, mają problemy, jeśli tak, to jakie? Problemy przez rządzących. Właśnie ja tu bym pokazywała, tak, oczej rating dowiery i właśnie rating dowiery do gromadzie organizacji był майже 50%. Так? Тобто ми зараз можемо сказати, що ми популярніші, ніж влада, так? Ніж органи місцевого самоврядування. Так? І власне ті оцінки, які надаємо ми, вони приймаються суспільством як такі, які є об'єктивні. Звичайно, це та довіра і той кредит довіри, який ми дуже сильно тримаємо і дуже боїмося його розгубити, так? Але власне зараз у нас такі є доволі сильні позиції. Чи страшно бути watchdog-ом? Ну, власне, перед тим було питання, так, чому ми не проводимо моніторинг в Донецькій міській раді, так, і в Луганській в міській раді. Власне, це також є однією з причин. Так, тому що ну, ми розуміємо, що не все в порядку, так, і власне наражати людей на небезпеку там, так, адже вони би мали ходити в міську раду, вони би мали перевіряти якісь певні речі, вони би мали записуватись на прийоми до міських голів, до депутатів, власне, так, проводити якісь публічні заходи. Ми розуміємо, що зараз там це неможливо, так, тому що ми, власне, своїх людей так само ну, хотіли би вберегти від таких речей. Тому, ну, звичайно, що на окупованій частині України є це проблема, так, і ми тому не можемо вимагати від них такого ж рівня публічності і прозорості, як від решти, так? Але з іншого боку, після Революції Гідності в Україні є тренд прозорості, відкритості. Ми зараз приєднувалися до усіх можливих ініціатив. Open Government, Open Parliament, так, всі намагаються бути максимально прозорими і публічними, так, і, власне, зараз, якщо порівнювати навіть ще там з 2012 роком, так, чи 2013 роком, то проблем немає. Більше того, я скажу, що органи місцевого самоврядування дуже адекватно реагують на наші зауваження, так, тому що ми не лише перевіряємо рівень публічності, а ми так само надаємо їм рекомендації, що варто покращити. Наприклад, за підсумками минулорічного дослідження, то в Рівненській міській раді, в Миколаївській були створені спеціальні робочі групи
з громадських активістів, з депутатів, з чиновників міської ради, які власне розпрацьовували якийсь такий роудмеп, так, для подальших кроків на те, щоб відкрити максимально всі рішення міської ради, так і наблизити власне органи місцевого самоврядування до населення. Так, тому бачимо, що є якийсь позитивне зрушення, і нам це дуже приємно. Oczywiście mam też pytanie do Janka, ponieważ Fundacja Stańczyka jest, tak mi się wydaje, że jest chyba najdłużej działającą lokalną organizacją stoczniową w Polsce, taką miejską, ile lat już? Około 8. I właśnie w związku z tym mam pytanie, przez ten czas tych 8 lat, jaki jest największy sukces Fundacji Stańczyka w Krakowie, ale taki sukces, który ma przełożenie na, mówiąc tak trochę kolokwialnie, szarych zwykłych mieszkańców, czy byśmy chcieli wyjść w Krakowie na dworcu kolejowym na ulicę i wytłumaczyć takiemu przychodniowi, że no, tutaj korzysta pan z czegoś do tego, bo to Fundacja Stańczyka tutaj wywalczyła. Czyli takie coś, co jest dla zwykłych mieszkańców, można powiedzieć, że jest taką celną wartością działalności strażniczej Fundacji Stańczyka. To jest właśnie jedno z tych niesprawiedliwych pytań, jakie można dostać, prowadząc działalność strażniczą, bo to jest działalność bez fajerwerku i to jest działalność, która się prowadzi zwykle długo i która prowadzi często do tego, że dużo procesów nie staje się gorsze, ale nie zawsze procesy spektakularnie poprawia. Na pewno to, co myśmy osiągnęli, nie można zobaczyć z perspektywy dworca, ale można to zobaczyć z perspektywy mieszkańców. Na przykład to, że pojawiły się dzielnice świadomości mieszkańców, to, że one są, że zaczynają się rozwijać, że żyć, że się pojawiają bardzo teraz ambitne plany reformy dzielnicowej, które gdzieś tam też pracujemy w takim zespole, który powstał przy z radnymi miasta, którzy nie znoszą nas, jak nie chcę tutaj użyć żadnych bardziej barwnych porównań, i z którymi bardzo często mamy sprzeczne cele. Udaje nam się porozumieć w jakichś kwestiach tworzenia polityki dla dzielnic i sposobu tworzenia tej polityki, czyli sięgania możliwie szeroko do wszystkich środowisk, które mają cokolwiek do powiedzenia albo mogłyby mieć cokolwiek do powiedzenia w tej kwestii, i tworzenie tak naprawdę też na podstawie badań, bo parometr został tegoroczny poświęcony dzielnicom, planu ewolucyjnego, jak te dzielnice zmieniać, jednocześnie nie robiąc tam wielkiego i totalnego zamieszania, które wywróci wszystko do góry nogami. I to jest coś, co się teraz udaje, coś, co się dzieje, i być może, jeśli to się uda, to te dzielnice, jeśli okaże się, że będą miały wzmocniony budżet i tak dalej, teraz nie wiem, nie będę teoretyzował, ale to byłoby coś, co bardzo by w ogóle zmieniło sytuację miasta, jego mieszkańców, i to jest coś, na czym nam zależy. Na pewno mieliśmy kilka takich kwestii, no na przykład ta Rada Miasta, która się nagrywa i które nagrania są. Portal, który pokazuje, jak funkcjonuje miasto i korzysta z niego 16 tysięcy ludzi miesięcznie. Co nie jest dużo jak na Kraków, ale jak na portal, który jest oparty na danych, to nie jest mało. Oprócz tego z takich ciekawszych rzeczy mieliśmy kilka takich wyroków sądowych, które pewne rzeczy rozstrzygały, na przykład, że małe zamówienia publiczne są czymś jawnym, tak? Mieliśmy taką sprawę z prezydentem miasta Krakowa. I to też było coś takiego, co sąd rozstrzygnął, że rejestr takich zamówień poniżej 130 tysięcy euro powinien być udostępniony i to powinno być znane, tak jakby opinii publicznej, i że może być znane, pomimo że nie ma bezpośredniego wymagania ustawowego w tym kierunku. Teraz zamówienia publiczne w ogóle Urząd Miasta publikuje wszędzie. Znaczy, na bilety informacje publiczne. Też rozstrzygnęliśmy taką kwestię zupełnie w polityce miasta, gdzie wygraliśmy sprawę o umowę koalicyjną pomiędzy miastem
a klubem akurat Platformy Obywatelskiej, który jest w koalicji z prezydentem. I też uważali, że to jest coś, te ustalenia koalicyjne, że to jest coś, czego miasto nie powinno udostępniać. No i nasz wyrok służy w Krakowie. Wiemy już, że porozumienia koalicyjne są jawne i służy w całej Polsce, bo wiadomo już, że porozumienia polityczne tego rodzaju są jawne wszędzie. I to są też to są takie osiągnięcia, z których jesteśmy dumni. Jeszcze jedno mamy takie osiągnięcie, które jest mało krakowskie, ale jest bardzo ogólnopolskie. Braliśmy udział w pracach odnośnie ustawy o stowarzyszeniach. Przemek Żak z naszej fundacji przez 5 lat jeździł do Warszawy na spotkania, na podkomisje, na komisje sejmowe i dyskutował z ludźmi na temat tego, jak powinna ta ustawa wyglądać. I tutaj my i cały sektor obywatelski, który brał w tym udział, udało się uzgodnić i wypracować naprawdę dobre zmiany w tej ustawie, które sprawiły na przykład, ta ustawa teraz wyszła w życie, ostatnie przepisy wchodzą w 2017 roku. Ostatnie chyba jeszcze trochę później, że żeby założyć stowarzyszenie potrzebne jest 7 osób, a nie 15. No i to jest jednak zmiana, która ułatwia stowarzyszenie, która zmniejsza kontrolę władz publicznych nad stowarzyszeniami, które do tej pory były wyjątkowo rozbuchane. Także są takie zmiany, które gdzieś tam się udaje, teraz bierzemy udział dalej w sprawach w tym sektorze i też się tym zajmujemy. No, dużo gmin województwa małopolskiego poprawiło swoje biuletyny informacji publicznej, swój dostęp do informacji publicznej. No to są zmiany, które nie są spektakularne. Może jeszcze takim naszym sukcesem jest to, że zaistnieliśmy w świadomości społecznej, że jesteśmy, ludzie nas znają, ludzie nas kojarzą. W tak dużym mieście, jakim jest Kraków, jesteśmy organizacją, o której większość ludzi słyszała. Okej, okay, nie wiem czy większość, ale że w środowiskach, które się obracamy i ludzi, których się tam spotykamy przy różnych okazjach, słyszeli o nas, kojarzą nas, mamy duże przełożenie na prasę, doczekaliśmy się nawet hejterów, którzy nas nienawidzą i którzy ciągle o nas piszą i próbują umniejszać wszystko, co robimy, co też jest jakimś osiągnięciem. Dziękujemy. Dobrze, jeśli nie ma pytań, to będę zmierzać do końca. Dziękuję ekspertom, którzy zechcieli wziąć udział tutaj w naszym programie dyskusyjnym. Dziękuję Państwu za przysłuchiwanie się. Mogę też informację do przekazania organizatorów, że o 19 jest kolacja na trzecim piętrze. Dziękuję bardzo wszystkim.